အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့ADလ29ရက်နေ့IQI Technical College ADMEC209 Engineering Management နဲ့ ADMEC မှာလည်းပါတယ်ပေါ့ဒီမှာ Advanced Diploma ADMEC209 Technology အဲ့ Design Technology မှာပါတဲ့နောက်ဆုံးအခန်းတွေอ่ะဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ဆိုင်နေတယ်။ဒါမို့ ADMEC209 Engineering Management နဲ့ပြီး။ဒါမို့ဟောဒီ ADMEC203 ကိုတင်လို့ right အဲ့မှာမနေ့ကအထိတင်သွားတဲ့ဗီဒီယိုတွေကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။နေ့အထိဗီဒီယိုတွေတင်ပြီးသွားပြီ။ဗီဒီယိုအဲ့ဒီတင်ပြီးသွားပြီ။ဒါ Design Technology စမ်းသပ်မယ်။အဲ့အောက်ပိုင်းမှာပေးထားတဲ့ဟာတွေကတော့နော်ဒီ Engineer စီမံခန့်ခွဲမှုတွေပါတယ်။အဲ့ဒီမှာဆိုရင်Technology 14B Design Technology 14B Management စီမံခန့်ခွဲမှုအဲ့ဒါတင်မယ်ပြီးတော့မှ 14A Manager Management Manager တွေနဲ့နော်စီမံခန့်ခွဲမှုတွေသူတို့ဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့စီမံခန့်ခွဲတဲ့နောက်က Design Technology 15 Organizational Structure အဖွဲ့အစည်းရဲ့တည်ဆောက်မှုတွေ Design Technology 16 Safety Issue ဘယ်လိုလုံးလုံးစိတ်ချအောင်လုပ်မလဲDesign Technology 17 Evaluation ဘယ်လိုသုံးသပ်မလဲဘယ်လိုအကဲဖြတ်လေ့လာမလဲနောက်က Design Technology 18A Innovation တိုးတက်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲတိုးချက်ပြည်ဝင်ခြားစားမှုနောက်က Design Technology 18B Element of Innovation တိုးချက်ပြည်ဝင်ခြားစားမှုအဲ့ဒီခန်းလေးပါလို့စီမံခန့်ခွဲမှုအခန်းလေးဖြစ်နေတယ်ဒါလို့အဲ့ဒီခန်းလေးဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အတွက် ADMEC209 Management မှာလည်းတွဲပြီးသင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါလည်းပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုတွေကတော့ဒီမှာကြည့်လာတယ်ဒီမှာကြည့်လာတဲ့ YouTube ဗီဒီယိုတွေဒါတွေကတော့နော် lesson notes ကို download လုပ်လို့ရတယ် YouTube ဗီဒီယို lesson notes ကို download လုပ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ YouTube ဗီဒီယိုကြည့်ရတာတော့ data စားတဲ့အတွက် Facebook live lesson မှာတစ်ခါလေးတင်သွားမှာဖြစ်တယ်ဒါလို့အခုကစပြီးသင်မှာဆိုရင် management စီမံခန့်ခွဲမှုအကြောင်းကိုသင်မှာဖြစ်တယ် management ဆိုတာစီမံခန့်ခွဲမှုကဆိုရင်ဘာလဲဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုကကိုလိုချင်တဲ့ဥတီချက်ရရှိအောင်နော်အရေးအမြစ်တွေပစ္စည်းအရေးအမြစ်တွေကိုစီမံရမယ်အဲ့ဒီကမှာကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာနော်တိုးတက်မှုရှိမရှိဟုတ်မဟုတ်နော်ဆက်ပြီးတော့လဲသုံးသပ်သွားမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကမှာလုပ်တဲ့အခါမှာလူတွေအကုန်လုံးတယောက်ချင်းသုံးမဟုတ်နော်အုပ်စုနဲ့လည်းဆောင်ရွက်မှာဖြစ်တယ်ဒါပါလို့ဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့နော်အဲ့ဒီ manager တွေအားဆိုရင်နော် manager တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့စီမံခန့်ခွဲမှုနဲ့ပတ်သက်တဲ့အလေးအကျင့်တွေအားဆိုရင်စီးပွားရေးဆိုင်ရာအဖွဲ့အစည်းတွေမှာဆိုရင်နော်အကျိုးအမြတ်တွေတိုးတက်လာဖို့နော်အဖွဲ့အစည်းတိုင်းမှာဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုသုံးရတာဖြစ်တယ်နော်ဒီလိုအိမ်တွင်းစီမံခန့်ခွဲမှုတွေစက်ရုံလုံးစီမံခန့်ခွဲမှုတွေစီးပွားရေးလုပ်ငန်းစီမံခန့်ခွဲမှုတွေဟာဒီအကျိုးအမြတ်တွေရရှိလာဖို့အတွက်နော်လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့အတွက်စီမံခန့်ခွဲတဲ့အစီအစဉ်တွေနော်ကြိုတင်ကြံစည်ထားတာတွေဥပဒေကျကိုရရှိအောင်လုပ်ဆောင်မှုအကုန်လုံးပြီးစီမံခန့်ခွဲခြင်းဖြစ်တယ် So management is a process that involves plan and use of the resources to achieve the goal. The main is to achieve the goal. So that we have to utilize all the resources have to be utilized. This is for the management process. In the meantime, you also have to evaluate. The management effectiveness have to be evaluated. So effectiveness will be evaluate all the resources people need to be managed. Those are the management system. All the people, all the resources, all the time have to be managed properly. Those are the management principle. In the meantime, the management is the main reason to get the management is to do the operation. To do the operation, no? In the meantime, we also have to evaluate. All the performance need to be the evaluation continually, ongoing evaluation. So that all the individual, all the group of people, they have to apply the management practice in the domestic, commercial organization, or the industrial. The main reason is to improve the profit. So this is the management process. စီမံခန့်ခွဲမှုအားဖြင့်ပါဆိုရင်ဒီလားစီကိုစီမံခန့်ခွဲမှုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အများအားတိုးချဲ့နေတဲ့ပြောင်းလဲနေတဲ့ဒီလားစီဖြစ်တယ်အဲ့တော့စီမံခန့်ခွဲမှုအနေနဲ့ဆိုရင်တော့စီမံခန့်ခွဲမှုတွေစီပီယာတွေကိုစီမံခန့်ခွဲလူတွေစီမံခန့်ခွဲတဲ့အကျိုးများရရှိအောင်ပြုလုပ်တဲ့ဒီလားစီဟာပါလေစီမံခန့်ခွဲရေးဒီလားစီဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ management တွေမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်ကဆိုရင် management တွေဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုတွေမှာခဏ planning ကြိုတင်ကြံစည်ရမယ်တဲ့အလုပ်တစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်ကြိုပြီးတော့အစီအစဉ်ချရမယ်ဘာလုပ်မလဲဆိုတာကိုကြိုတင်ပြီးတော့စီစဉ်ရမှာဖြစ်တယ်ပြီးမှ organizing နော်ဖွဲ့စည်းရမယ်ဖွဲ့စည်းတဲ့ပတ်သက်လို့လုပ်ဆောင်မှုတွေပါဆိုရင်နော် organizing စီရင်ရမယ်နော် implementing အကောင့်ထဲပေါ်ရမယ်နော် evaluation သုံးသပ်ရမှာဖြစ်တယ်
organizing ဆိုရင်ပါအစီအစဉ်ကိုမှ planning ဆိုရင်အစီအစဉ်ကိုကြိုပြီးတော့မယ်ကြိုတင်စီစဉ်ရမယ်နောက်ကဘာကိုလုပ်မလဲဆိုတာကိုလည်းစူးစီးရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီလုပ်ထားတဲ့အစီအစဉ်တိုင်းကိုဆောင်ရွက်ရမယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီဆောင်ရွက်သုံးသပ်မှုရလဒ်ကိုမှအကဲဖြတ်ရမှာဖြစ်တယ်ကိုပါတွေလုပ်ခဲ့တယ်ဘယ်လောက်အောင်မြင်တယ်ဘယ်လိုအခက်အခဲရှိတယ်ဒါတွေကိုတော့သုံးပြရမှာဖြစ်တယ်ဒါပါလဲဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုရဲ့အခြေခံဘောတရားနဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ now that I talking about the management process those are the components of the management process when you are doing the any management firstly you have to organize you have to plan what will you do all the skills have to be planned then you have to organize all the people all the material need to be organized and then you have to implement is a plan all the action all the organizing planning have to be practically applied so this is implemented and all the results need to be evaluated so this is the evaluated result in the respect of goal set whether what is your goal what is the outcome what is your performance how much are changing how much are shortfall all the things you have to evaluate those are the 4 steps therefore the planning organizing implementing evaluating are the important aspect of the management process ဒါလို့ကြိုတင်ပြောစီမံခန့်ခွဲတာတွေကြိုတင်စီစဉ်တာတွေစုစည်းတာတွေလက်တွေ့အကောင့်တွေပေါ်လာပြီးသုံးသပ်တာတွေအောင်ဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုရဲ့နည်းလမ်းစဉ်ပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ planning ကဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုလုပ်တဲ့ planning မှာတိကျတဲ့เนาะဆောင်ရွက်မှုရှိရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာเนาะဥတီချက်တွေချမှတ်ရမယ်ရှင်းလင်းပေါ်ပြရမယ်နောက်ကဘယ်အဖို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကိုเนาะအစီအစဉ်ချမှတ်မှာဖြစ်တယ်အရေးကြီးတဲ့လို့အရင်လို့အရင်ပြီးရနောက်မှလို့အဲ့ဒါမျိုးကိုစီစဉ်ရမယ်အဲ့ဒီဆက်လုပ်တဲ့ခါမှာကိုလုပ်ငန်းစဉ်အောင်မြင်ဖို့အတွက်ကဘာတွေလိုအပ်တယ်လဲလိုအပ်တဲ့เนาะအရင်မြစ်တွေကိုစုသတ်မှတ်ပေါ်ပြရမယ်ရွေးချယ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီเนาะကြိုတင်စီစဉ်ရတဲ့ပြင်ဆုံးရှုံးမှုတွေကာကွယ်နိုင်တာဖြစ်တယ်ဘာတွေအရေးကြီးလဲဘယ်လိုတွေเนาะတိုးတက်လာမလဲဆိုတာကိုလည်းကြိုပြီးတော့เนาะစီစဉ်ထားနိုင်မှာဖြစ်တယ်เนาะဥမာပြဒီကြောင်းတစ်ခုရမ်းမယ်ဆိုရင်ဒီကခုံနေလို့တယ်เนาะနေရာချဖို့လို့တယ်ဒါတွေအကုန်လုံးကြိုတင်စီစဉ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒီလိုစီစဉ်ခြင်းကเนาะဆုံးရှုံးမှုတွေကိုကာကွယ်နိုင်တာဖြစ်တယ်ရမို့ကြီးမားတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေနေရာဆိုရင်เนาะသူ့မှာ mission statement ဆိုတာဖြစ်စဉ်းစားဒီအဖွဲ့အစည်းကဘာကိုလုပ်မလဲဘာကိုဥတီထားတယ်အဲ့ဒါကိုကရေးထားတယ်ရေးထားပြီးတော့မှအဲ့ဒီเนาะအခြေခံချမှတ်ထားတဲ့လမ်းစဉ်ကိုအခြေခံမူတည်ပြီးတော့မှနောက်ဖွဲ့အစည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะဘာတွေဆောင်ရွက်မလဲเนาะဆောင်ရွက်ဖို့တဲ့ကြိုတင်စီစဉ်မှုတွေကိုမှဒီကဥတီပဲတက်ထားလိုက်တော့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့လိုဥတီချက်ထားတာဟိုဟာဆိုရင် mission statement ဆိုတဲ့เนาะတုတ်နဲ့ချင်းချင်းလေးပေါ်ပြတဲ့ဥတီချက်တစ်ခုရှိရအဲ့ဒီဥတီချက်ကိုသတ်မှတ်ရမယ်အဲ့ဒီသတ်မှတ်တဲ့အခါမှာအဖွဲ့အစည်းကအတွေးခေါ်အဖွဲ့အစည်းရဲ့เนาะအဓိကဆောင်ရွက်မှုရည်ရွယ်ချက်ဒါကိုเนาะအခြေခံပါဝင်တဲ့เนาะဒါကိုရေးတာဒါဆို mission statement ရေးတာမှာဖြစ်တယ်ဥပမာဖြင့်เนาะကောက်ပြီးရတဲ့ class တွေဆိုပါတော့ကောက်ပြီးရတဲ့ class တွေမှာဆိုရင်တယောက်တစ်ယောက်ရင်းနှီးမှုတွေเนาะရင်းနှီးမှုတွေနောက်ပြီးပူးလုံးမှုเนาะအတူတူဆောင်ရွက်မှုတွေဒါတွေဖြစ်ပေါ်လာအောင်ဒါ mission statement ကိုထားတယ်အဲဒီလိုပေါ့အဖွဲ့အစည်းတိုင်းမှာလည်းပဲအားလုံးကိုလည်းเนาะအဲ့လိုရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုကိုထားတယ်ဒါပါလဲဆိုရင်အဓိကကြတဲ့အချက်လက်ဒါ mission statement လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အဖွဲ့အစည်းတိုင်းနေနဲ့ဘာလုပ်မလဲဆိုတာကို mission statement ကိုရေးသားရမယ်အဲ့ဒီ mission statement ကိုမူတည်ပြီးတော့မှဘာတွေဆောင်ရွက်မယ်ဆိုရင်အသေးစိတ်အစီအစဉ်ကိုစီစဉ်တာဖြစ်တယ်ဒါပါဆိုရင် planning ဆိုတဲ့အရာရဲ့ကြိုတင်စီစဉ်မှုရဲ့အဓိကကြတဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်တယ် so plan is a you have to draw the scheme so this is the scheme of the action with a definite purpose so definite purpose has is an important aspect of the planning so the planning involves the setting clarifying prioritizing the goal what are the action which one is the more important those things have to be clarified set and prioritized in the meantime identify the selecting the available resources. To do anything, you have to select the available resources. What kind of resources will you require? Those things have to be organized. By doing the planning, you can prevent the failure. All the facilities need to be awareness. What are the requirements? How to prevent the failure? Those things that you can prevent. So large organizations develop a mission statement. That mission statement is the statement focus on the planning activities. So all the planning activities are the focus by the simple and the short but the perfect mission statement. So this mission statement is a simple statement that can encompass a basic philosophy of organization. Every organization must have their aim and objective and philosophy. Those things have to be simply written by the in the mission statement. So for example, the God-class mission statement may be there to provide a good service and friendly atmosphere. So similar, all these organizations, they must have a different philosophy and different
activity. So the more activity and philosophy had to be described in the mission statement. So this mission statement is simple statement to focus on the planning activities. Hello, Jordan Yasamu Asway, Jordan Simua, where's the time you did it, where's the time you Jordan Simu, you are Market, Jordan Simulima, no, where season the Chama may, Ari Luates was Tama Machide, hello Tamata, Jordan Simu yesterday. Now, Jordan Simu, those are both way, where's the Yasway, Mission Statement, Yidame, where's the Balume, where's the Puja, Bashi, Dario, Jordan Simu, Sound both way, mission statement is organizing. Organizing a body local today. A body local, Benjamin local, body local, a Dalibu, season a daily chamber that are organizing a point. Implementing a lot to chamber a season out, that way on the border, that way on the Poa Sadu, no, Sayo Machine check, that way on the border, implementing look for it. Implementing Malay, look at the loop, change, give me down a body, Yami Bunga body. No, any check the out implementing it. So organizations are involved in arranging what has to be done. Now, who will do it and when will we get it out, where the process will take place. Malumale, Lulumale, Benji Malumale, Benya Malumale, that's when organizing. Now, plans are often modified in this stage. So, in this, every plan had to be modified. Now, organizing are saying, no, Malumale. Malumale, Benji Malumale, Benya Malumale. Now, season now organizing for it. Season not a season, the Kankamatui, a season, again, let me hand a guy out, a season you do the roof, you will down a bullet one today. Implementing the law by this law, the place and put into the action. There is a way the place put into action. Some might not change on the regime, we have organ at this stage. So the implementing let me account season you, the levy account for the Kama. ပြောင်းလဲတာတွေပြန်သုံးသပ်တာတွေလည်းပါဝင်နေတာဖြစ်တယ် evaluating ကတော့ဗာလဲဆိုတော့ဒီလုပ်ခဲ့တဲ့လုပ်ငန်းဆိုင်တွေကအောင်မြင်လားမအောင်မြင်ဘူးလားဘယ်လိုเนาะကွာခြားဖြစ်ရှိတဲ့ဒီအချက်တွေကိုသုံးသပ်မှုတွေပြုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဘာတွေဖြစ်ခဲ့သလဲဘယ်လောက်เนาะကိုယ့်ရဲ့ဥပဒေချက်ကိုရရှိနိုင်တယ်လေဒါတွေအားဆိုရင်သုံးသပ်ချက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့သုံးသပ်ချက်မှာလည်းသုံးသပ်တဲ့လူတွေကဘာလို့လုပ်ဖို့လိုလဲเนาะအနာဂတ်ပြည်เนาะကျိုးတင်တဲ့ခါမှာဘာတွေလုပ်ဖို့လိုလဲအဲ့လိုအထောက်အဲ့လိုလေအကြံပြုချက်တွေเนาะရေးသားကြည့်တာ evaluating ဖြစ်တယ် so evaluating means the forecast are throughout the end of the management process after every management process happening then evaluating has to be done so it involves examining what has happened and how well the goal has been met so the what has happened in the real practice whether you achieve the goal or not, how well goal has been met. Those have to be examined. So this is the evaluation. So that every evaluation are sure accompanied with that recommendation. What has to be done, how to be improved. Those has to be included. So those is that recommendation may be made for the future planning. So recommendations are important for the future planning process. 有冇လုပ်ငန်းစဉ်ပြည်ဝင်ပြည်တိုင်းကိုစီမံခန့်ခွဲမှုပြည်တိုင်းကိုသုံးသပ်ရမယ်သုံးသပ်တဲ့အခါမှာဘာဖြစ်ခဲ့တယ်လဲဘယ်လောက်เนาะဥရရရှိတယ်လဲဒါပုံသတ်မှုဖြစ်တယ်ပုံသတ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကိုကအကြံပြုချက်တွေရေးရမယ်เนาะအဆိုပြုချက်တွေရေးရမှာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့ဒီအဆိုပြုချက်တွေအကြံပြုချက်တွေကတော့ recommendation လို့ခေါ်တယ်เนาะနောက်တစ်ခါထပ်ပြီးလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရေးတဲ့ပိုကောင်းအောင်ကြံစီစဉ်မှုမှာပိုပြီးကောင်းအောင်เนาะမှားခဲ့တယ်ဆိုတော့အမှားတွေဘလို့ပြင်နိုင်အောင်သုံးသပ်မှုတွေရဆိုရင်ဒါ evaluating ဖြစ်တယ်有冇？အဲ့ဒီခါမှာစီမံခန့်ခွဲတဲ့ခါမှာစီမံခန့်ခွဲမှုဘယ်တော့အောင်မြင်လဲမအောင်မြင်လဲဆိုတာကနော် factor affecting management ဘယ်လိုအချက်လက်တရားဆိုစီမံခန့်ခွဲမှုကိုနော်အကျိုးပြောင်းနေတယ်ဒါဆို factor affecting management အဲ့တော့ဘယ်လိုမှစီမံခန့်ခွဲတဲ့ခါမှာ people skill လူတွေရဲ့အရေးချင်းနော်အဲ့ဒါလည်းအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့လူတွေဘယ်လိုတွေးတော့တယ်လဲဘယ်လိုခံစားမှုရှိတယ်လဲဘယ်လိုဆက်သွယ်နိုင်မှုစွမ်းရည်ရှိတယ်လဲဘယ်လိုနော်တယောက်နော်ဒီလိုက်ပုံမှန်နိုင်မလဲနောက်တစ်ခါဘယ်တော့သူကပေါင်းသိနေနော်ဆက်လွယ်မှုရှိတဲ့ဒီအချက်တရားဆိုရင်လူတွေရဲ့အရေးချင်းဖြစ်တယ်တော့လူတွေရဲ့အရေးချင်းတွေနော်လုတ်ဒီကာယတွေပညာအရေးချင်းတွေအဲ့ဒါတွေလည်းရှိရမယ်နောက်တစ်ခုကတွေးတောကြံစားမှုတွေနော်နောက်တစ်ခါဆက်သွယ်နိုင်မှုစွမ်းရည်တွေရှိရမယ်နော်ညှိနှိုင်းဆွေးနွေးနိုင်မှုစွမ်းရည်လည်းရှိရမယ်နော်အတူပူးပေါင်းလှုပ်ဆောင်နိုင်တဲ့နော်အပေါင်းအသင်းစွမ်းရည်တွေလည်းရှိရမှာဖြစ်တယ်ဒါပါလို့ဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုမှာအရေးပါနေတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်
So the factor affecting the management means that the management scale may be divided into 3 different categories. So people scale is a qualification, education, work experience. Those are the part of the people scale. Also, it involves the understanding how people think and feel, ability to communicate effectively, and negotiating skill and network building skill. Those are parts of the people scale. This is very much affect on the management. I am not do the year 2 years. See my country Muma, I think they are with the check that. Thinking skill are doing corner. Just now, teaching I am a doing corner, just now, teaching I saw. So, purely, get thinking I saw. Dari about way, thinking skill. Thinking skill involves the problem solving. And literal thinking skill as well as ability to see the big picture. Not only the short focus, but also you have to see the longer term. So longer term ability to see this is for the part of the thinking skill. So thinking skill also very important for the management process. Without thinking, do the management. In this case, something wrong. In this case, it's difficult to face. And this failure can happen. Therefore, before doing the end-use process, appropriate thinking is an important aspect. Now, technical skill are not the local total movie, long as I move it, joint move. No, I'm a who I am a PIA, joint move, technical skill. Jamlo, no. See my couple on your was way, people skill, you have mountain sets on 9 1, no, and you are a chap today. Mountain sets on 9 1, now they move on to the Katamu, Pini 9 1, Saturday 9 1, no. 如古包路台灣算，我講我必然催淚嚟算，你以前嚟錄咧，對個男生嚟錄咧，即係拿鐵錢冇得不錄，對個乜咧，哦，你是錢嚟不錄，風得乜咧，哦，哪個做邊不錄咩乜咧，thinking skill 㗎咯，你錄啱上嘅部分錄一啲，哦，啲嘢以前轉節目，錄一介意，東車大錄咧，睇下冇，people skill。Thinking skill and technical skill. They are important aspect of management. Those are influencing and affecting the management. W. 呢啲一樣受人嚟做㗎，所以嗱，如果你哋啊，不得嘛數四百上又話兩眼時嚟都緊入嘅，嗱四百人最多嚟入嘅，搞屋樓人家阿沙灘嚟入嘅，嗱屋樓香港灘嚟會打比話4萬間嘅冇搞屋樓嚟。屋樓啊，先生嚟講啲啊，先生嚟講佢哋靠馬水，喏，烏馬邊，收隻隻標嚟講啲啊，有啲路啲啊，巴不路，喏，一家邊嚟尾嚟，那邊尾嚟，尾嚟尾嚟，公唔面嚟路，喏，好把你那邊尾啦，尾嚟尾啦，一家邊就攞嚟用啱用嘅，喏，你說話就嚟公唔話唔面嚟，我哋我家邊尾嚟尾啦，但係你說路就落對對，那你阿爹不要啥嘅，那邊尾嚟尾咗，過住唔撈嚟，都唔撈嚟嘅。不如話撈唔嚟，家面時啊，我話未打撈完夠嘛，先呀，啲杯有曬嚟尾年，家面時啊咯，不成日咯，我哋睇下咩嘢啊，就當落cash 撈完撈嘛，係咯，manager 廿表啊，所以不過講送隻嚟下面最多廿三嚟下面，送隻隻股一路嚟講起啊，即係送隻嘅下面送隻嘅唔怕嚟哦，一切咧就送隻嚟講起下面，廿把咧水，4萬卡鬼冇嘛，2把咧即係。အဲ့တော့စီမံခန့်ခွဲမှုအရေးပါတဲ့အချက်တွေမှာเนาะဘလို့သုံးသပ်နိုင်ရမလဲဆိုရင်ပထမဆုံးဘာတွေကเนาะအရေးကြီးတဲ့ချက်တွေလဲဘလို့ကဘာတွေဦးစားပေးရမလဲเนาะဘာတွေလိုအပ်တယ်လဲဘာတွေလိုချင်တယ်လဲအဲ့ဒါကိုเนาะပထမချမှတ်မယ်ပြီးတော့မှဘာတွေကိုမှရှိတယ်လဲเนาะတတ်မှတ်ဖော်ပြရမယ်အဲ့ဒီကမှာဘလောက်တန်ဖိုးတွေရှိတယ်ကိုလုပ်ချင်တဲ့လုံးနဲ့ကိုရှိတာနဲ့ဘလောက်ကွာခြားမှုရှိတယ်ဒါတွေကိုမှရှင်းလင်းဖော်ပြရမယ်เนาะပန်းတိုင်ကိုချမှတ်ရမယ်ကိုဘလို့လုပ်မယ်စစ်တမ်းလုပ်ရမယ်စစ်တမ်းတွေချမှတ်ရမယ်အဲ့ဒီခါမှာတရားလို့ဖြစ်ရင်ဘလို့နည်းနဲ့သွားမလဲနော် plan A မရရင် plan B ဘလို့သွားမလဲအဲ့ဒီဟာတွေကိုလည်းကြည့်ရှုအောင်ဖြစ်တယ်ဒီလိုခုခွဲအပေါင်းမြင်ဘလို့နည်းနဲ့သွားမလဲ alternative နော်အဲ့ဒါကိုရှာရမယ်ဒါတွေကဘာလဲဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုပဲအရေးကြီးတဲ့ဖြစ်တယ် so therefore to manage effectively a person must be able to perform a variety of the mental process must be thinking about the important aspects and also act on the decision made. So decision have to be calm, in this case you have to act. So management requires the space. Firstly, set the priorities for the needs and wants, what you need or what you want,
you have to set the priority. And then you have to identify what the resources you got, how much money, how much are resources, how much people power you got, you have to identify. And also clarify the value. What are the value? What is your goal? How much are the financial value will be? So those things are clarify the value, and you have to set the goal. Set the goal, and then you have to set the standard, all your working standard or performance standard you have to set. And then in the meantime, you also need to see the possible alternative. 有冇個路線咧？後譬如話推到話咩？把你路一啲說話，依家咧出嚟等下咩？路一出嚟等下咩？把你去嘅說話咧破ပြ下咩？但冇咧等下破ပြ下咩？屋裏嘅他咩？路間會先等你等下咩？而且你讓你下鋪下咩？他哋也把你水，市民看鬼唔鬼？依啲咧出嚟。兩隻架咯，市民看鬼唔必然有，公家冇咧，做咩咧？後咧面難難先啊！အဲ့ဒီကမှမိသားစုနဲ့ပုံသုံးမှုသတ်မှတ်ထားမှာပဲလေကိုကြမှုနဲ့အကျိုးအမြတ်နဲ့ဘယ်လိုရှိမလဲဒါတွေသတ်မှတ်ပေါ်ပြရမယ်အဲ့တော့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေပေးရမယ်ဆုံးဖြတ်ချက်တွေပေးရမယ်အဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်အတိုင်းကိုဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့လည်းလိုတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါကိုယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေဘာတွေလုပ်မလဲဆိုတာကိုစီစဉ်ရမယ်အစီအစဉ်ချမှာပဲဘာဖြစ်ဘာလုပ်မလဲအစီအစဉ်ချမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကိုလုပ်တိုင်းအဆင့်တွေမှာဆိုရင်လုံဆောင်မှုတွေအကုန်လုံးကိုသုံးသပ်လေ့လာမှာဖြစ်တယ်နောက်ဆုံးရလဒ်ကိုလည်းသုံးသပ်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကိုလုံဆောင်မှုတွေအကုန်လုံးမှာdocument ရေးရမယ် document ရေးရတာ diary ရေးတာပေါ့လေဒီနေ့ဒီမှာဘာကိုတွေးတော့လဲဘာကိုလုပ်လဲလက်ကျဘာလုပ်လဲဒီလို diary တွေရေးဖို့လိုတယ်ဒါပါလဲဆိုရင်စီမံသုံးသပ်မှုရဲ့အရေးကြီးတဲ့ချက်တွေဖြစ်တယ်ဆိုတော့ in the time of the process management you have to evaluate the cost and the benefit every alternative you have to evaluate the cost and benefit and then you have to decide and you have to make it implementing the decision in the meantime you also have to prepare the tasks what that should be done so that task description or does that need to be properly sequenced so sequencing also important and then throughout the process you have to evaluate what is the outcome have to evaluate and final result need to also be evaluated every your thinking every task everything every plan need to be written and documentation those are important aspect of the management ဒါကြောင့်မို့ရရှိတဲ့အကျိုးအမြတ်နဲ့ပုံကြမှုနဲ့သုံးသပ်တာတွေဆုံးဖြတ်ချက်တွေကိုပေးတာတွေဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ပတ်သက်လုပ်ငန်းစဉ်တွေကိုဘာတွေလုပ်မယ်ဆိုတော့သတ်မှတ်တာတွေအစီအစဉ်ချမှတ်တာတွေအဲဒီလုပ်ငန်းစဉ်တစ်လျှောက်လုံးမှာလှုပ်ဆောင်မှုတွေမှာသုံးသပ်တာတွေနောက်ဆုံးရရှိတဲ့ရလဒ်ကိုမှသုံးသပ်တာတွေအထောက်အထားပြုတာတွေဒါတွေအားဆိုရင်ဒီစီမံခန့်ခွဲမှုမှာဆောင်ရွက်နေတဲ့အဓိကဒီလမ်းစဉ်တွေပဲဖြစ်တယ် So this is for the design process management. So the other management you have to think about, you have to evaluate, you have to set a standard, you have to perform. Those are the important steps in the management process. In the meantime, good manager must also have the appropriate documentation. Hello. ရေးကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီလို scale တွေကဘယ်လောက်အထိစီမံခန့်ခွဲမှုရှိနိုင်တယ်လဲဒါတွေအားဆိုရင်အရေးကြီးတယ်ဖြစ်တယ်ဘယ်လောက်ဒီလူကဒီကြုံကျင်သိမြင်နိုင်စွမ်းရှိတယ်ဘယ်လိုစီစဉ်နိုင်စွမ်းတွေရှိပဲဘယ်လိုခြုံငုံပုံစံနိုင်စွမ်းတွေရှိမယ်ဘယ်လိုဥတီချက်တွေကိုချမှတ်နိုင်စွမ်းတွေရှိမယ်ဒါအားဆိုရင်ဒီတယောက်ရဲ့မန်နေဂျာတယောက်ရဲ့အရေးကြီးတယ်ဒီချက်တယ်အဲ့တော့ပညာတတ်တာမတတ်တာဘွဲဒီဂရီတွေရရှိတာမရှိတာကအဓိကမဟုတ်ဘူးညသောအပြင်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေအောင်မြင်တဲ့လူတွေဘွဲမရဘဲနဲ့လူတွေလည်းအများကြီးဆယ်သားမအောင်ဘဲနဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းအကြီးတွေ run နေတာပဲဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့အနေနဲ့ personal ability ရှိတယ် personal ability ကကြုံတင်တွေးခေါ်နိုင်တာရှိတယ်သုံးတတ်နိုင်စွမ်းရှိတယ်သိမြင်နိုင်စွမ်းရှိတယ်ဘာအရေးကြီးတယ်ဆိုတာလှုပ်ဆောင်နိုင်စွမ်းရှိတယ်ဒီလိုအရေးချင်းတွေရှိတယ်ဆိုရင်ဒီလုပ်ငန်းစီးပွားရေးလုပ်ငန်းကအောင်မြင်တာပဲဘာကြောင့်ဒီပညာဆယ်သားမအောင်ဘဲနဲ့လည်းဒီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းကြီးတွေအောင်မြင်တယ်အဲ့ဒီလူတွေကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာသူတို့မှာအဲ့ဒီထူးခြားတဲ့အဲ့ဒီအရေးချင်းတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအရေးချင်းတွေဒီအရေးချင်းကတင်ယူလို့လည်းရတဲ့အရေးချင်းတွေမဟုတ်ဘူးအတွင်းတော့တချို့တွေတော့ရတာလေ MBA တွေပါပြီးွားရင်တော့တွေးခေါ်နေတာတချို့တော့ရမယ်ဒါပေမဲ့တကယ်ပင်ကိုအရေးချင်းကလည်းအမှန်တန်အရေးကြီးတယ်ဒီလုပ်ငန်းတွေလုပ်တဲ့အရေးချင်းတွေကိုတွေးခေါ်ကြံစားမှုကလူတယောက်ရဲ့တွေးခေါ်ကြံစားမှုကဆိုရင်သူ့အုံနောက်တွေကဖြစ်လာတာအဲ့ဒီအရေးချင်းတွေကဆိုရင်မန်နေဂျာစီမံခန့်ခွဲမှုမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့စီမံခန့်ခွဲတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်လိုဥတီချက်တွေရမလဲဘာပိုအရေးကြီးတယ်လဲဘာအရေးမကြီးဘူးလဲဒီလိုအရေးကြီးတဲ့အချက်ကိုအရင်လှုပ်ဆောင်ရမယ်ဥတီချက်တွေအဲ့ဒါကိုလည်းပထမပြဖို့လိုတယ်ဘာအရေးကြီးလဲဆိုတာ priority ကိုချမှတ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ a person ability to master the skill will ultimately affect on the how well they can apply the management process this skill have to be examined
So firstly, you have to set the priority for at least one. So in this case, what the person can do without or what. So this is important aspect. So based on the those priority, the most important task has to be done fast. So those are setting priority for the D1 is the very important aspect for the management. And identifying the available resources. ဘာတွေရှိတယ်လဲနော်။ဘာတွေရှိတယ်ဆိုကိုယ့်အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့အခြေအနေကိုယ့်ရဲ့စွမ်းရည်တွေကိုယ့်ရဲ့လုံဆောင်မှုစွမ်းရည်တွေကိုယ့်ရဲ့နည်းပညာစွမ်းရည်တွေနဲ့ကိုက်ညီနိုင်တဲ့ရှိနော်လုပ်ငန်းတွေဖြစ်မလဲနော်ပထမဆုံးရှိအောင်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့လူတွေရဲ့စွမ်းရည်တွေပေါ့လေလူတွေအနေနဲ့ဆိုရင်နော်လုပ်သားမဲ့လုပ်သားတွေအခြေကိုစီစဉ်ရမယ်စွမ်းရည်ကိုတတ်မှတ်ရမယ်နော်အရေးချင်းတွေကျွမ်းကျင်မှုတွေရှိရမယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကျရှိရဒါတွေပြီးမဲ့လူနဲ့ပတ်သက်တာ။နားရှုမဲ့ကြတော့ဗာလဲဆိုတော့နော်လုပ်ဆောင်မဲ့ပစ္စည်းကိရိယာတွေပစ္စည်းတွေနောက်က library တွေရှာရမယ်နော်နောက်ကစွမ်းရည်တွေရှာရမယ်ဒါတွေအဖြစ်နားကြည့်မဲ့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီနော်ဒီဆက်ဆံမှုတွေအကုန်လုံးကလည်းပဲတစ်ခုတစ်ခုကဆက်ဆံနေတယ်နော်အဲ့မှာဆိုခုနဲ့ဆက်ဆံနေဆိုတော့အပြန်နဲ့ပြောင်းလဲနေတာရှိတယ်အဲ့တော့ manager တယောက်အနေနဲ့ကကိုယ်မှာဘာတွေရှိမလဲနော်ဘာတွေကိုမှအကျိုးရှိအောင်ပုံနိုင်မလဲဒါကိုအများပုံတတ်တာဖြစ်တယ်အဲကျောင်းသားတွေအနေနဲ့လည်းပဲဒီဟာနော်ဒီကျောင်းသားတွေအနေနဲ့ဘယ်ခါမှနော်ဒီအရေးချင်းတွေရှိအောင်လုပ်မလဲဘာတွေရဆိုရင်ဘလို့ပစ္စည်းတွေလိုမလဲဘယ်လိုကြည့်ရတွေလိုမလဲဘလို့ရအောင်လုပ်မလဲဒါတွေအကုန်လုံးကြီးနော် identify တဲ့ available resources ဟာအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်လုပ်ဆောင်မဲ့ manager လုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်မယ်ဆိုရင်နော်လိုအပ်တဲ့လူစွမ်းရည်ကိုရှားမှာဖြစ်တယ်ပစ္စည်းကြည့်ရတွေရှားမယ်နော်အထောက်အထားတွေရှားမယ်ဒါတွေအဆိုရင် available resources ကိုရှာဖွေပြီးဖြစ်တယ် so resources can be a tool for human time energy scale for knowledge and non-human to material life or pure Resources are interrelated and interchangeable. It's important that the manager is aware of the range of the resources available so that what kind of the resources they got, manager must know. And so that they can be used for their advantage. Every available resources must be applied for the advantages. So that, for example, student is creating the patchwork where they need to be aware of the skill they possess, range of specialized material to require, they have to be aware of how they can obey professional to have the various state. Those are the identifying the available resources. So there are people scale, also the materials are requirement, both need to be assessed. So this is the identifying the available resources. လူတွေအရင်တွင်းတွေရရှိနေတဲ့ပစ္စည်းတွေဒါတွေအကုန်လုံးကိုတတ်မှတ်ဖော်ပြတာကပါဆိုရင်ဒီ resources တွေကိုစီမံခန့်ခွဲတာဖြစ်တယ်။တော့တတ်မှတ်တမိုးတွေတတ်မှတ်တဲ့ခါမှဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်ငန်းတွေကိုလိုချင်သလဲနော်လုပ်တဲ့ခါမှာလူတွေဘယ်လိုနော်တွေးတောနေသလဲဘလို့ခံယူလဲဒါနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဘယ်တော့တိုင်းတာရှိတယ်လေနော်မန်နေဂျာတယောက်အနေနဲ့အလုပ်သမားတွေရဲ့နော်တွေးပေါ်ကြံစားမှုတွေကိုတော့သိရမှာဖြစ်တယ်ဥပမာတရားရက်နီးလာတယ်နော်တရားရက်10ရက်ပြလိုက်တယ်နော်အဲ့တရားရက်မှာနော်အလုပ်လုပ်ခိုင်းတယ်လုပ်သားတွေကမပြောတော့ဘူးနော်ဥပမာပြင်ကျွန်တော် IQ1 ဆိုကျောင်းသားတွေနေပြန်ရင်ကြတယ်တရားရက်တွေမှာကျွန်တော်ပြုတ်ပေးလိုက်ရတယ်ဘာလို့နေပြန်ကြတယ်တချို့ကြောင့်လည်းလက်မှတ်ရဖို့ကမလွယ်တဲ့အတွက်ချိုးပြန်နေတာရှိတယ်နောက်ကျလာတယ်ရှိတယ်ဒါတွေကိုကျွန်တော်ကကြည့်စီစဉ်ပေးရတယ်။ဘာကြောင့်လဲဒီကာလတွေမှာဆိုရင်ကျောင်းသားတွေကအေးမိဘတွေပြန်ကျင်ကြတယ်။အဲ့တော့မန်နေဂျာအပြောက်အနေနဲ့ကလူတွေနော်လုပ်သမားတွေနော်ဆရာပြောက်နေကျောင်းသားတွေကဘလို့ခံစားမှုရှိတယ်ဘလို့နော်တွေးတော်တဲ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုလည်းကြိုတင်သိမြင်ပြီးတော့လိုအပ်တယ်လို့စီစဉ်မှုပါလဲဆိုရင်နော် clarify နဲ့ value ကိုခေါ်တယ်။အဲ့လိုအစီအစဉ်တွေကလည်းအရေးကြီးတဲ့ဖြစ်တယ်။ So value ကလည်း belief နဲ့ code or desire ပဲ။ Their ID, the government way people think or the feeling so should be. So those are the related to the value. So example include the importance of the personal organization based on the health, friendship, freedom, security, well, those are the value. So those value have to be aware of by the manager and set up the appropriate tasks and the planning to meet the low value. So this is important aspect. I know look at double blue sheet as well. Manager တယောက်နားလည်ရမယ်လူတာမို့ blue sheet တဲ့ဒီခံစားမှု blue sheet တဲ့လုပ်သွားရသွားလို့ရှိရဒါတွေနားလည်ရမယ်နားလည်ပြီးအဲ့နားလည်မှုအတိုင်းကိုမူတည်ပြီးတော့မှနော်လူသားမို့မှတိုးမြင့်ပြီးတဲ့နော်လုပ်ငန်းစဉ်တွေချမှတ်ပြီးရဆိုရင် manager အပြောက်ကအရေးကြီးတဲ့နော်လုပ်ငန်းစဉ်ပဲဖြစ်တယ်ဒါမို့ clarifying value is a very important aspect for the manager အဲ့တော့ moral value တွေနော်ဒုသားမှုတွေရှိရမယ် integrity ပြောတဲ့အတိုင်းနဲ့လုပ်ရမယ်နော်မချိန်တဲ့အခါမှာတင်ရောက်နေချိန်လိုက်တယ်ဘယ်တော့မှချိန်တဲ့အချိန်နဲ့မလာဘူးပြောတဲ့အတိုင်းမလာတဲ့လူဘယ်လိုမှဒါ integrity မရှိဘူးဒီလူလည်းဘယ်လိုမှလုပ်ငန်းစဉ်ကောင်းကောင်းကြီးလုပ်လို့မရဘူးဘာလို့မယုံရတဲ့လူတွေနော်ထို့တူပဲနော်အလုပ်အပ်တဲ့အပ်တဲ့ချိန်မှာဒီချိန်မှာပြီးရမယ်နော်တစ်ခါသွားခဏပြီးကျင်တဲ့အချိန်မှာပြီးတယ်ဆိုရင်ဒီလုပ်ငန်းကဒီလုပ်ငန်းကဒါဘယ်လိုမှ reliable မရှိတော့ဘူး
Dora နဲ့ရှိရမယ်နော်ဒါတွေကပါလို့ဆိုရင် moral value တွေနော် material value တွေကပါလဲဆိုတော့လုပ်ငန်းတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်မှာဆိုရင်ပစ္စည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော်သတ်မှတ်ချက်တွေရှိရမယ်အဲ့ဒီကမှနော်အဲ့ဒီဘယ်လိုရှိရမလဲလို့ lifestyle တွေကြည့်ရမယ်ဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ဝတ်ဆင်ရမလဲခုမှပြင်ဝတ်ဆင်မှုတွေကလည်းနော်ဗာပြားသွားပြင်နော်အထူသွားတယ်ကျွေတွေကိုတွေဝတ်သွားတယ်နော်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါလူကခေါ်နေတယ်ထူးခြားတာကျွန်တော်အော်စတြေးလျနိုင်ငံမှာရွှေရွာကြဝတ်တော့လည်းမလို့ဘာကြောင့်တကယ်မီလီယံနာတွေသွားနေတာဘောင်းမီလိုနဲ့သွားရင်သွားနေရပဲသူတို့ပတ်စံရှိတယ်နော်သူတို့အနေနဲ့သုံးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့လူတွေကဒီရွှေငွေဝတ်ချင်မှဝတ်တယ်လူတွေကသိနေရပဲဒီလူဘာလုပ်တယ်ဆိုတာသူသိနေရဘာမှမလို့တော့ဘူးအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့လေတော့ material value ကနော်များသွားပြန်သတ်မှတ်တဲ့နေရာမှာလည်းဒါ material ပုံပြနော်ချို့နေရာမှာအရေးပါနေလို့များသွားပြီးအရေးပါနေစေပဲဖြစ်တယ် excessive value ကတော့ဘာလဲဆိုတော့အလှအပါတွေပေးကြည့်တာတွေအဲ့ဒါမျိုးတွေဆိုရင် excessive value ဖြစ်တယ် social value ကတော့လူတယောက်ဘယ်လောက်ပူပေါင်းနိုင်ကြလဲဘယ်လိုတန်ငယ်ချင်းတွေထားနိုင်မလဲဘယ်လိုကိုယ့်ရဲ့နော်ကိုကြီးကိုစားတယ်ဘယ်လိုပြုတ်နိုင်မလဲဘယ်လိုထိထိရောက်ဆက်သွယ်နိုင်မလဲဒါ social value တွေရှိတယ် cultural value ကျတော့ဘာသာရေးတွေနောက်ကဒလိထုံးစံတွေဒီသားစုတွေရဲ့နော်ဆက်ဆက်မှုတွေနော်အဲ့ဒီချက်တွေကဆိုရင် cultural value ဒီ value တွေအကုန်လုံးဒီနော်ဟို manager တယောက်အနေနဲ့ဒါသိမြင်ဖို့လည်းလိုတယ်ဒါမှမဟုတ် moral value is an important aspect honesty integrity and tolerance those are the moral value material values are the desire to have the money large house decent lifestyle and starting child clothing those are the material value excessive value are the beauty music and the starting child the poor social values and cooperation friendship privacy effective communication cultural values including custom family tradition and religion so those are the kind of the value so that as a manager have to understand the what moral value, material value, excessive value, social value, and cultural value. The understanding of the value is also important aspect of the management. Now, see, my kind of my yira, Ludia, Yuda come, no, Yuda, Kamamuri, people Swahili, and Luke, Nadi people lode, Kisine Padu, no, Namuri people lode, Labana Padu people lode, Mountain Samuna Padu people lode, Palai, no. ဘာသာရေးတော့ဒလိထုံးစံအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့တာမိုးတွေပြီးဖို့လို့လေဒါရီယာဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုမှာအရေးပါနေတဲ့အချက်တွေလည်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့ setting goal ချနော်ဥတီချက်ချမယ်ဘာလို့မလဲဆိုတော့ဥတီချက်ချနော်ဥတီချက်ချတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကိုဘာလုပ်ချင်တယ်ကိုဘာဖြစ်ချင်တယ်ကိုရဲ့ရည်မှန်းချက်ကဘာရှိတယ်နော်ဒီလိုဥတီချက်ကိုချဥတီချက်ချတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့နော်ဒီဥတီရဲ့အတိုင်းကိုလှုပ်ဆောင်မှုလိုတယ်ခုမှပဲကျွန်တော် IQI မှာကျွန်တော်ကျောင်းသားတွေရှိတယ်ကျွန်တော်ကျောင်းသားတွေကဒီကကျိုးသားကြပါကျိုးလာတဲ့ကျောင်းတိုင်းချို့ကြတော့ကျွန်တော်ကနော်ကျွန်တော်သိရလို့ကျွန်တော်ကနေပြီးတော့ပေးတယ်ကျောင်းပေးတတ်တယ်ကောင်မလေးကဗမာနေလို့ဘလို့ဖြစ်လို့အဲ့ဒီအကြောင်းပြချက်တွေနဲ့ပဲဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါကတော့ဒါကိုယ့်ရဲ့ဥတီချင်းနဲ့ကိုလှုပ်ဆောင်မှုတွေကမကိုက်တော့ဘူးဟုတ်လားကျွန်တော်တို့ကလည်းဗုဒ္ဓဘာသာဘုရားတော်တွေဖះကနော်ကျွတ်မဲ့လူပဲချွတ်ခိုင်းတယ်မကျွတ်တဲ့လူမချွတ်ခိုင်းဘူးကျွန်တော်တို့အနေနဲ့လည်းတကယ်တမ်းလေးလာချင်းတက်ချင်တဲ့ကျောင်းသားကိုတော့တင်ပေးလို့ရတယ်မတက်ချင်လို့မလုပ်ချင်တဲ့ကျောင်းသားကျွန်တော်ကလုပ်လို့မရအောင်ဆွဲနေလို့တော့မရအောင်အဲ့တော့ဒါတော့အရေးကြီးတဲ့ချက်ကကို့မှာဥတီချက်ကိုထားမှာဥတီချက်ကကိုဘာဖြစ်ချင်တယ်လဲဘာအရေးကြီးတယ်လဲဟုတ်ပါလားနော်ဘာအရေးကြီးတယ်ဒီချိန်မှာရှင်းပြောရင်တော့နော်ဒီဘာလို့ဒီကျောင်းလာတက်တယ်လဲဒီချက်ပြီးသွားရင် GDI သွားလို့မရတဲ့ကျောင်းသားတွေလာတက်တယ်ကျွန်တော်က alternative activity လုပ်ပြအဲ့တော့လုပ်ပြီးတဲ့ဒီ6လမှာ diploma ပြီးအောင်လုပ်မယ်ဟုတ်လားတနေ့ပြီးရင် advanced diploma ပြီးအောင်တက်မယ်ဒီအားကိုယ့်ရဲ့ ADMEC ကိုပဲလေဒီကိုကိုလှုပ်ဆောင်မှုရဒီကိုပွေပြနိုင်မဲ့အကြောင်းအရာတွေဒါကိုကိုအနေနဲ့ဒီကာလမှာပြီးခံပြီးတော့ဖယ်ရှားဖို့လိုတယ်နော်ပြီးခံပြီးကိုရမယ်ဒီလိုရှိမှလည်းပဲကိုယ့်ရဲ့ဥတီချက်တိုင်းကိုတတ်မှတ်မှလည်းပဲနော်ကူတဲ့စရာကူလို့ရမယ်နော်အဲ့လိုပဲဆိုတော့ဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်ရဲ့ long term ကိုကဘယ်လိုရှိ short term ကိုကဘယ်လိုရှိသလဲဒါကိုတတ်မှတ်နိုင်ဘူးကြီးကျောင်းသားအတွက်ကောနော်ဆရာမန်နေဂျာအတွက်ကောဘယ်လုပ်ငန်းအတွက်အရေးကြီးတဲ့ဖြစ်တယ်။ဒါမို့ short term goal တွေကတော့လောလောဆယ်ကနော်တပတ်တွင်းဆောင်ရွက်မှုအားတွေနော်ရေတိုမှာလှုပ်ဆောင်မှုတွေဒါတွေက short term goal တွေဖြစ်တယ်။အဲ့လို short term goal တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ short term goal တွေကဆိုရင် computer software တွေလုပ်ဖို့အတွက် web page ကိုလုပ်ဖို့အတွက်ဒါတွေကဆိုမှ short term goal ပေါ့လေ။အဲ့တော့ဒီလိုရေတိုမှာဘာဖြစ်နေလဲရေရှည်မှာဘာဖြစ်နေလဲအဲ့လိုဥတီချက်သတ်မှတ်ချက်ချပြအောင်ပဲဒါဆိုရင်နော် setting goal လို့ခေါ်တယ် Who are the desire and to what they wish a person willing to do. So this is the desire net. In this case, they are targets that drive an individual organization activity and energy. So
To meet the target, you have to set the ability and energy have to utilize. Goal reflect the needs, what you need, what you want, what your value and standard. So that the goal can be grouped in the time frame. The first be the short-term goal. They are achieved within the week or so. So this is the short-term. So necessary to realize the short-term goal before the long-term goal. So therefore, before you achieve the long-term goal, short-term goal are also important aspect. The short-term goal may be find out what computer software available to create a web page. This is the short-term goal. So short-term goal is very important. Also the important aspect of the setting the goal. Now, you know who you get, chamada so in setting goal for it. A setting goal my pass. You got not so my baya generate, no baya generate. Hello, Yakin board way. Where is the Milan in the Logan in the Swine in the Gungulari, Daria, Uli chamada. Hello. Uli Jama, so you don't want to the Uli get a Yashi or Uli get the Aleve, I usually accepted. Not take a lot, Loundan go, they are Nidle Chime, not Nidle Chime, and Loundan go only. Hello, the low IQI in it, who about your line, IQI, Loundan go at all. Be what it's on the way out, no? People Yabu, Bachelor, Benjamin Yabu, ID way down the low season, and they don't lean it as in the local. Now, Panama. Chola be on a diploma, Yame, diploma in engineering and the traffic, plus a certificate in the tertiary preparation. Now, GH be what a Jona Baby, no? Madame and Jona be said, Mahomi, Jona be what? Chola bridging goods, engineering of Pinay, Eddie Masway, or general engineering, electrical mechanical civil, music and now mass physical island, and who don't see my come when you get that is your opinion. The Chola being the Jona de Ominia. Technical when I net down there, sing the Pina Dame, and then we want young Pina, the shoot the wet dam, Darby, but my chola. You know, I chola be a John in the outway. No, go at the age of my part being heavy. I'll never get a bigger lamb again, get a saver, bigger, and I'll never do who strain line, and set your Lila Wame, and I'll be that they be the Kama, and I'll do a young. Ya be the Kama sway. Now, the name set them as me. No, bachelor technology. Where is your logo yame, not anybody, and not a lady, not only not being you come up with the degree. Not you, that season, no season, not home bar, down go away, lady, be the kama, way abo, and a dijare maleve, chowlas way, diploma pinabo. Then this way, a van diploma pinabo. No, no, got Nandigal only jama, be devil pinabo, no got aloe be and one last way. A chain, Galao, Moody, Yama, the chain, the same, that one movement, no? Chama de Hari, short and goody body, short and medium and goody. Hello, short medium and goody, the long and goody are the Sesani today. The long and go out, Yishi Masri, no, Nito Jame, Nina Javi Sawamu, Nabe, and Nina TV Sawamurima, I say, no, don't mean one was not short and goody, medium and goody here. Daria Swina, no, setting good, Uri Yamaya, Sesani, Movie. So London goals may take the years to achieve. So that if a person want to pay at the boat, it may take the years to develop. The necessary scale, financial resources, and also disposal in order to achieve the goal. So in this case, a commercial organization wish to expand the organization. In this case, we have to not all the requirements met, everything, all necessary scale, finance, everything, collected, and then they will be successful. So this is the London goal setting. So that to achieve the long-term goal, every step you have to pass through the short-term goal and medium-term goal. Now, standard look on it. Standard look at Kamadi, go, Budi, go, no? Below the standard look on it. Hello, long as the Kumadi, engineer, the project, Army Nemesis, to put a check at the time of the no? To come at the check time, line army, no? Standard is the specification, don't told you John Adele. Yellow be John Adesina, Diploma in it, where are you? Now, can I stand here? Stand up about it, but I check out of John, who I tell you, John, Mamma Dame. No, Mamma Dame, John, John Kitty, no, you don't know it like me. I look at me, Bluma, we don't the chain, get up, no, the chain Mamma Dame, no, you don't never go with you. Be the come a lemon, your pillow me out. Not the one I seen a standard or Tara, but I don't know, the other Pandoro, the no thing as we. I see him a baby, not baby, not Layame, not attending the other standard Tara. No Canalo in the other way. Who standard die? Be a chinga, Sadia magic. Hola, John de Magic. Now, the Kigama, Yogale, Mingli, the Gizari, Tara, the Balo, Jona Bomber, Tara,
ဘလို့ပဲထားဒါတစ်ပိုင်းနော်ဒီပညာနဲ့ပတ်သက်လို့လေ့လာလိုက်ထားတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်သတ်မှတ်တဲ့နော်ကျောင်းပေါ်ကြီးပြအောင်သတ်မှတ်တဲ့ပညာအစဉ်တိုင်းရှိအောင်တော့ကိုယ့်အနေနဲ့ထိန်းချုပ်ပြီးတော့လုပ်နိုင်ဖို့ဝိုင်းရတော့တယ်နော်ဒါဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်နော်ကိုယ့်အနေနဲ့ဆိုရင် standard ကိုထားရမယ် standard ကမှဘလို့စူးစမ်းမယ်ဆိုရဲနော်ဘယ်အဆင့်မှာဘလို့စူးစမ်းမယ်ဆိုရဲကိုယ့်ရဲ့ personal standard ကိုထားရမယ်ဒီလို personal standard ထားမှလည်းပဲနော်သက်ဆိုင်ရာ academic standard တွေနဲ့ပြီးပြီးတော့ကိုလိုချင်တဲ့ဥပဒေချက်ကိုနော်နောက်ဆုံးကြီးပန်းတဲ့ကိုရောက်မှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် standard ထားတာအဲ့တော့အဖွဲ့အစည်းပဲဖြစ်ဖြစ်နော်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းပဲဖြစ်ဖြစ်ကျောင်းသားပဲဖြစ်ဖြစ်သတ်မှတ်တဲ့ standard ကိုသတ်မှတ်လို့ထားပြီးတော့မှဆောင်ရွက်မှုပါဆိုရင်စီမံခန့်ခွဲမှုတဲ့အရေးကြီးတဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ standard is a measure used to determine whether or not goal has been achieved so this is the standard measurement so the individual may have completed backward or the using a measure traditional those are the also kind of standard therefore every organization every subperson to be successful they must have the working standard ethical standard professional standard in the midnight for the student if you want the education you must have the standard which hour you attend the class which hour you have to study which hour you go with your girlfriend or boyfriend this is the standard you must properly set your standard if you want the success so this is the setting standard is important aspect hello alternative ထားမယ် alternative ထားတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါဖြစ်ရင်ဘာလို့မလဲเนาะအမျိုးမျိုးထားမှာဖြစ်တယ် alternative ကြောင့်လို့ကျွန်တော်တို့ alternative education ဟာဆိုရင်ဘာကြောင့်လဲများသောအားဖြင့်ကျောင်းသားเนาะဆယ်တန်းအောင်တယ်တက္ကသိုလ်သွားတယ်ဝဲရတယ်ဟုတ်ပြီဒီချက်အောင်တဲ့ star ပါတဲ့ GDI တက်တဲ့ TU ဆက်ဖြစ်တဲ့အောင်တဲ့ဒါ traditional way မအောင်တဲ့ကျောင်းသားကြောင့်ဘယ်လိုလုပ်မအောင်တဲ့ကျောင်းသားတွေဆယ်တန်းမအောင်တဲ့ကျောင်းသားတွေစတားမပါတဲ့ကျောင်းသားတွေဘယ်လိုလုပ်မလဲဒီကျောင်းသားတွေတော့ပုံနေပြီးတော့ဘာမှမလုပ်ပဲဒီတိုင်းနေမလားတိုက်ပြီးတော့ဆုံးရှုံးတယ်အဲ့တော့မဆုံးရှုံးအောင်ကျွန်တော်က alternative education လုပ်ပေးတာဖြစ်တယ် alternative education က tertiary bridging course တွေလုပ်ပေးတယ် alternative နည်းနဲ့နော်လေ့လာဖို့လုပ်ပေးတယ်အခုအများကြီးလူကိုယ်တိုင်ကျောင်းလာတက်မှနော်တက်လို့ရတယ်ဘာလို့ကျွန်တော်အခုခင်ဗျားကိုသင်နေတယ် online နဲ့သင်နေတယ်နော်ဗမာပြည်အတက်ကကျောင်းသားတွေအခုတက်တဲ့ကျောင်းသားတွေတော့အများကြီးလားကျွန်တော်တခါတွေ့နိုင်တဲ့90 80အဲ့လောက်တက်ကြတာဗမာပြည်အတက်ကတက်ကြတယ် Facebook ကိုသုံးပြီးတက်ကြတာဒါ alternative education ပဲဟုတ်လားနော်ယူတိုင်း internet download လုပ်ဖို့နိုင်ငံခြားမှာလွယ်တယ်ကွန်ပျူတာနဲ့လွယ်တယ်ဗမာပြည်မှာမလွယ်ဘူးနော်ဘာကြောင့်လွယ်ရတယ် Facebook ပဲရတယ်အဲ့ Facebook မှာကျွန်တော်သင်ပေးနေနော်ဒါ alternative education ပဲတော့ alternative ကိုပညာရေးတစ်ခုရရှိဖို့နော်အလုပ်တစ်ခုအောင်မြင်ဖို့နော်စီးပွားရေးလုပ်ငန်းတစ်ခုအောင်မြင်ဖို့ပုံမှာ alternative plan တွေထားမှာဖြစ်တယ်နော်ဒါမဟုတ်ရင်ဘယ်လိုနည်းနဲ့လုပ်မလဲဒီလို plan တွေထားတယ်ဒါဆိုရင် alternative လို့ခေါ်So there are always more than one possible course of action. Research be required to determine the various alternatives. So a various alternative you have to determine. So in this case, this research may take the many forms. Gaining the moment information throughout the information actively researching. You only have to find out if you got the alternative way. You have to do the intensive research. You have to see the internet. You have to see the expertise from the people. Knowledge you have to get, and then all organizing individuals look beyond the traditional way and also make the best possible decision. Now, this is a kind of the alternative. Alternative မှာဆိုရင်တခုနည်းနဲ့ဘယ်လိုနည်းနဲ့ပေါ်လုံးဆောင်မလဲ။နော်လုံးဆောင်တဲ့အခါမှာသူ့ဒေနာပြုရမယ်။ချက်လက်တွေရှာရမယ်။ internet ကြည့်ရမယ်။ကျွမ်းကျင်တဲ့လူစားမေးရမယ်။ဘူးတူတာတွေရှာဖွေရမယ်။ရှာဖွေလို့ကဒီလိုပွားတဲ့နည်းလမ်းစဉ်ကဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့ပွားမလဲဆိုတဲ့နော်ဖြစ်နိုင်တဲ့နည်းလမ်းစဉ်တွေရှာရမယ်။ဖြစ်နိုင်တဲ့နည်းလမ်းစဉ်တိုင်းဆုံးဖြတ်ချက်ပြုလုပ်နိုင်ဖို့ရှာရမယ်။ဒါဆိုရင်seeking possible alternative ကိုခေါ်တယ်။တခုကိုရင်တခုဘာလုပ်မလဲဆိုတာတော့ alternative ကိုခေါ်တယ်။အဲ့ဒီကမှာနော်ကိုလုပ်တဲ့ alternative တိုင်းမှာ cost and benefit ဘယ်လောက်ကုန်ကျမှုရှိလဲဘယ်လောက်နော်အကျိုးရှိမလဲ။ဒါကိုလည်း evaluate လုပ်တာဖြစ်တယ်။နော် evaluate လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကိုကဒီလုပ်ငန်းတစ်ခုလုပ်တဲ့မှာဒီတစ်ခုဝင်ဒါနဲ့လုပ်ရင်ဘယ်လိုအကျိုးရှိလဲ။ဒါနဲ့လုပ်ရင်ဘယ်လိုအကျိုးရှိလဲ။ဒါဆိုရင်နော် cost and benefit ဆိုတာ adjust လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့ cost and benefit လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဘယ်အခါမှာ attribute analysis က F က strength ကိုမှအားသာမှုတွေ W က weakness နော်ကိုမှအားနည်းမှုတွေ O က opportunity အခွင့်အရေးတွေ C က threat ဆုံးရှုံးနိုင်မှုတွေ attribute အဲ့လေးမျိုးကိုသိဖို့ကိုမှပါအားကောင်းတယ်ကိုကပါအားနည်းတယ်အားကောင်းရင်ဘလို့နော်အခွင့်အရေးတွေရမယ်အားနည်းရင်ဘလို့ဆုံးရှုံးမှုတွေရှိမယ်ဒီချက်ကိုကနားလေပြီးတော့မှအဲ့နားလေမှုနဲ့ကိုက်ကြည့်တယ်နီးလန်းစဉ်အဲ့ဒါကိုရွေးချယ်မှုဒီနော်ဒီ alternative ပဲနီးလန်းစဉ်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနော်ရွေးချယ်မှုအစီအစဉ်တိုင်းမှာပုံချမှုတွေဘယ်လိုရှိမလဲအကျိုးမြတ်တွေဘယ်လိုရှိမလဲနော်အဲ့ဒါကိုသုံးသပ်နိုင်မှုနော်အဲ့ဒီစွမ်းရည်နဲ့ရှိဖို့လိုတယ်
So why the some alternative appear more suitable than the others is not usually possible to see the potential is an alternative and this is analyzed or respect all the cost and benefit. Every alternative need to be assessed, evaluate in terms of the cost and benefit. So you have to compare the one to another is also important aspect. So the which alternative has to be analyzed. In this case, you have to know about the attribute for this analysis. A is a strength, B is a weakness, or is an opportunity, is a threat. So those things have to be analyzed. So by having the strength, what benefit you get, if you got the weakness, what threat can happen. So those are the you have to analyze. So attribute analysis also important to evaluate the alternatives. So in this case, you have to all the strength, weakness, opportunity, the threat, everything have to be analyzed in this terms of the alternatives way. Evaluate the alternatives. ဒါမလို့နော်ဒီလမ်းကြောင်းထွက်လိုက်ပဲလမ်းကြောင်းသွားမယ်သွားတဲ့လမ်းကြောင်းနဲ့ပတ်သက်လို့နော် alternative တွေတော့ရွေးချယ်ရမယ်ဒါပါလေ alternative တဲ့နော်တစ်ခုပုံတစ်ခုဘာလုပ်မလဲဆိုတာကိုအချက်ကိုရွေးရမယ်အဲရွေးတဲ့အခါမှာကိုရွေးတဲ့နည်းလမ်းတွေကမှန်လားမမှန်လားပုံကြမှုတွေဘယ်လိုရှိမလဲအကျိုးမြတ်တွေဘယ်လိုရှိမလဲဒါတွေကိုလို့သတ်မှတ်တာပဲဒါပါလေဆိုရင် cost and benefit analysis of alternative လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့မှအဲ့ဒီ alternative ကိုမြည်ပြီးတော့ဘယ်အချက်ကိုမှကိုကရွေးလိုက်ပြီးရွေးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ကိုရွေးချက်လိုက်တဲ့ခါမှာနော်ရွေးချက်တော့လည်းမဆုံးဖြတ်ချက်မှာမူတည်ပြီးတော့မှနော်ဘာတွေလုပ်မလဲနော်ဘယ်လိုဆုံးဖြတ်မလဲဒီအချက်ကဆိုရင် alternative တွေအရေးကြီးတယ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ after you have select this every analyze everything evaluate you have to make the decision and implement the decision this is the way of the alternatives အဲ့တော့မှကိုလုပ်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေအစီအစဉ်ချရမယ်လုပ်ငန်းစဉ်တွေကိုလို့ရှင်းလင်းပေါ်ပြရမယ်။ဘာပြီးရင်ဘာလို့ပါစီစဉ်ချရမယ်။ဒါ task description နဲ့ sequencing လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့အစီအစဉ်စနစ်ချပြီးလုပ်နိုင်မယ့်မိသားစုတွေပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်เนาะဒါပါလေဆိုရင်အရေးကြီးတဲ့เนาะအချက်တွေဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဘယ်အားနဲ့ပတ်သက်လို့ပြဿနာရှိနိုင်မလဲเนาะရှိလာတဲ့ပြဿနာတွေเนาะအဲ့ဒီခါမှာလည်းဘာအရေးကြီးလဲဘယ်အားကိုပြီးရင်ဘာလုပ်မလဲဒီစီစဉ်ချမှတ်မယ်။စီစဉ်ချမှတ်တဲ့အခါမှာเนาะဒါမှသာလေလုပ်ငန်းစဉ်အောင်မြင်ဖို့တဲ့အရေးကြီးတဲ့ချက်တွေဖြစ်တယ်။အဲ့တော့လူတွေနေရဆိုရင်တချို့နေရာတွေကြတော့เนาะဒီလို sequencing လုပ်ရမယ်။ဘာပြီးရင်ဘာလုပ်ရမယ်စီစဉ်ချရမယ်။ချတဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီမှာဆုံးရှုံးမှုအနည်းဆုံးเนาะအချိန်တိုတိုနဲ့ထိရောက်ဆုံးเนาะပစ္စည်းတွေဆုံးရှုံးမှုအနည်းဆုံးအဲ့လိုစီစဉ်ချမှတ်ပြီးเนาะ task and decision sequencing လို့ခေါ်တယ်။ So the what exactly need to be done outlined in the task description. So what is your task and then you have to reduce the problem. So that by sequencing them appropriately, you can reduce the problem. And also, you have to overcome the miscommunication. So, very important aspect, all the tasks has been allocated. Which person can do, which person cannot do, has to be concerned about in the decision-making process. So, logical sequencing is on the oriented that is an important aspect to achieve the goal and minimize the time, energy, and other resources wasted. So, without the sequencing and the tasks are properly, so you can finish the thing, but unnecessary losses can happen, waste can happen. Therefore, by appropriately arranging the tasks, so all the goals have to minimize time, energy, other resources, what is wasting have to be know about. So everything has to be avoided if you properly describe the task and the sequence are properly. And evaluate လုပ်တဲ့အခါမှာเนาะ process တစ်ခုကဘယ်လိုသွားနေလဲเนาะ process သွားနေတဲ့ process နဲ့ပတ်သက်လို့เนาะသုံးသပ်ရမှာဖြစ်တယ်เนาะသုံးသပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်เนาะရလဒ်ကိုသုံးသပ်ရမယ်เนาะနောက်ကကိုဆောင်ရွက်မှုနဲ့ standard အတိုင်းကိုဆောင်ရွက်မှုရှိမရှိဆိုတာသုံးသပ်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကကိုသုံးလိုက်တဲ့ပစ္စည်းတွေနဲ့တာမို့တွေသုံးသပ်ရမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီသုံးသပ်တဲ့အခါမှာဒီလုပ်ငန်းတစ်ခုလုံးနဲ့နောက်ဆုံးရတဲ့ရလဒ်အကုန်လုံးသုံးသပ်ရမယ်ဒါသုံးသပ်မှုကလည်းပဲအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ်So evaluation necessary to be done by how the process is going and whether or not goals are being realized. This is the important aspect. So evaluation involves the questioning of the result in respect of the standard. So that you have the result with what standard you have to evaluate. When you look at the resources used, how much are your outcome, how much value of the resources you utilize, you have to know about. So that evaluation must be made through the process and also the final results. ဒါကြောင့်မို့လုပ်တဲ့အဆင့်အတိုင်းမှာကိုလှုပ်ဆောင်မှုတွေပြီးဆုံးမှုတွေကိုယ့်ရဲ့အဆင့်အတန်းတွေအကုန်လုံးကိုပုံသတ်ရမယ်
လုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခုလုံးသုံးသပ်ရမယ်နောက်ဆုံးပြီးတဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးရလာကိုသုံးသပ်ရမယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင် evaluation လုပ်ခြင်းပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ documentation လုပ်ရမယ် documentation လုပ်ရမှာသုံးသပ်တဲ့အခါမှာလုပ်ငန်းတွေလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ကိုယ်နဲ့အထောက်အထားတွေရေးရမယ်အဲ့တော့ document တွေရှိမှသာတယ်ကိုက diary ရေးရမယ် computer နဲ့ record ထားရမယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီအထောက်အထားတွေကလည်းပဲရှုပ်ထွေးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေအတွက်အရေးကြီးတဲ့ချက်တွေဖြစ်နေတယ်နောက်ကအဲ့ဒီအထောက်အထားသုံးကြည့်ရမယ်နော်နောက်အနာဂတ်မှာဆုံးဖြတ်ချက်တွေအထောက်အထားနော်အရေးပါနေတဲ့အချက်တွေဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လူတွေအကုန်လုံးကခေါင်းထဲမှာမှတ်ထားတာမဖြစ်ဘူးခေါင်းရင်မှတ်တိုင်းတစ်ခါတည်းမိသွားမှာအဲ့တော့ကိုယ်နဲ့ရေးရမှာဖြစ်နော်ဒီကမှတ်သားရမှာဖြစ်အဲ့တော့မှတ်သားတဲ့အခါမှာဆို report တွေရေးရမယ်အစီအခံစာတွေရေးရမယ်နောက်ကအပတ်စဉ်ဆွေးနွေးပွဲပြုလုပ်ပါမယ်နော်တိုးချက်တက်မှုကိုလည်းအများကြီးကြည့်ရမယ်ထောက်ထားတွေရေးရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီကမှ manager တူချင်းစီရတယ်သူကတိုးချက်မှုတွေနော်နောက်ကပိုကြည့်ပြီးမှနော်မူဒီပဲပိုပြီးကျေတတ်တဲ့ဟာကိုကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကပိုပြီးထိရောက်မှုတွေပြုရမယ်နော်ပိုပြီးကြီးမားတဲ့နော်ကျေတတ်တဲ့ဥပဒေချက်ကိုချမှတ်မယ်ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီ document အထောက်အထားပြုလုပ်ခြင်းအတွက်အရေးပါတဲ့အချက်ဖြစ်တယ် so accurate records are then useful and reference tool for the corporate decision they can also provide the basis for the future decision relying solely on the memories and not very sound poor business practice. Many organizations expect the ongoing report, schedules, and weekly meeting, monitor the process. So every meeting, everything you have to make the appropriate documentation. This is important aspect. So that by using the documentation, you can assess the process. In the big picture, you will assess the process and promote a more efficient realization of target goals. So those are important aspect of documentation. စီးပွားရေးလုပ်ငန်းစီဆောင်တဲ့အခါမှာဖြစ်လုပ်ငန်းတွေဆောင်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အထောက်အထားထားရမယ်။ထားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအထောက်အထားကပုံမှန်နဲ့အစီအခံစာရေးသားမှာဖြစ်တယ်။ report တွေရေးရမယ်။နောက်ကတိုးချဲ့မှုတွေလည်းစီကံရမယ်။ဒါတွေကဆိုရင်ဒီ documentation ဒီစီးပွားရေးလုပ်ငန်းအောင်မြင်ဖို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်အခုအနေနဲ့ management principle မှာနော် decision making ကြတော့ဗာလဲဆိုတော့နောက်ဆုံးထောက်လိုက်ပြီးတဲ့အခါမှာဆုံးဖြတ်ချက်ကိုနော်ဆုံးဖြတ်ချက်ပေးရမယ်။ဘာဖြစ်ဘာလို့မလဲဆိုရင်ဆုံးဖြတ်ချက်ပေးရမယ် decision making ပေါ့လေဆုံးဖြတ်ချက်ရေးတဲ့အခါမှာ recognition ဘယ်လိုပြဿနာတွေရှိမလဲနော်ဘယ်လိုကပြဿနာကိုဟိုကပြီးရောပြီးရလားဒါက seeking the alternative opening your choice ဘယ်လိုနော်ကြောင်းလဲပြီးတော့ရွေးချယ်နိုင်တယ် analyzing the alternative opinion and choice အဲ့တော့မရှားကြောင်းလဲနေတဲ့ဒီလားစီဟိုမှာကိုယ်ပုံသတ်မှုတွေလိုရမယ် seeking the choosing between alternative option or choice ဘယ်လိုလားစီကိုရွေးမလဲ implementing the decision ဟိုမှာနော်ကိုယ်ချမှတ်မယ်ဆုံးဖြတ်ချက်ချမှတ်မယ်ဒါပါလဲဆိုရင်ဒီဆုံးဖြတ်ချက်မှာအရေးကြီးတဲ့ချက်တွေဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ decision making ဆိုတာလှုပ်ဆောင်မှုတွေဘူပြီးတော့မှဘာကိုလုပ်မလဲဘာကိုရွေးမလဲနော်အဲ့ပါပေါ့လေအဲ့တော့စီမံခန့်ခွဲမှုမှာဆိုရင်လှုပ်ဆောင်မှုကိုဘူပြီးတော့မှဘာကိုရွေးမလဲဘာကိုပြီးအောင်လုပ်မလဲဆုံးဖြတ်ချက်ဒါဆို decision လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ decision ဆုံးဖြတ်နိုင်မှုကပြဿနာပြီးဖို့လိုတယ်ဒါကိုဘာဖြစ်ဘယ်ဟာကိုရွေးချယ်နိုင်မယ့်ဒီလားစီပြီးဖို့လိုတယ်ရွေးချယ်နိုင်တဲ့ဒီလားစီတစ်ခုခုတိုင်းကိုလည်းကိုကသုံးသပ်ရမယ်ဘာကိုလုပ်မလဲရွေးရမယ်ပြီးတော့မှကိုယ့်ရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တိုင်းဆောင်ရရမယ်ဒါဆို decision making အတွက်အရေးကြီးတဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေအရေးကြီးတဲ့ချက်ဖြစ်တယ် so decision making is a selecting between the various choice in this case every management process you have to recognize a problem you also have to see the alternative opinion choice you have to analyze the alternative opinion for choice and you have to choose between the alternative opinion choice and you have to implement the decision those are the important aspect of the decision making processအဲ့ကမှာ industrial staking တွေကတော့သူစောင်းတဲ့ဒီကမှာဆိုရင် vertical structure တွေကတော့အဆင့်ဆင့်သွားတော့ဗောလေအဆင့်ဆင့်သွားတော့မှအထက်ကြီးတဲ့လူကနေနော်ဟိုအဆင့်ဆင့် manager ရှိတယ် general manager ရှိတယ်အဲ့မှာ worker တွေရှိတယ် supervisor ရှိတယ်အဲ့လိုအဆင့်ဆင့်ဗောလေ manager general manager ညွှန်ကြား manager အမှအဆင့်နော် supervisor တွေညွှန်ကြား supervisor ကနေ leading head တွေညွှန်ကြားကြီးတဲ့ဟာမှာအလုပ်သမားတွေညွှန်ကြားဒါက vertical structure နော်နောက်တော့ horizontal structure ကျတော့ဗာလဲဆိုတော့အကုန်လုံးကပူးပေါင်းပြီးလှုပ်ဆောင်နေတဲ့သဘောကြီးရှိတယ်အဲ့တော့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းစီမံခန့်ခွဲမှုမှာချိုးအဖွဲ့အစည်းတွေအားဆိုရင်တော့အထက်ကအောက်ကိုသွားတယ်ကျိုးကြတော့အတူတူပုံစံမျိုး partnership ပုံစံမျိုးသွားတယ်ဒီလိုပါဆိုရင် industrial setting တွေလည်းနော်အမျိုးမျိုးဒီဆောင်ရွက်မှုတွေဖြစ်တယ်လုပ်ငန်းရဲ့သဘောသဘာဝကိုမူတည်ပြီးတော့လည်းချိုးကြတော့ vertically သွားချိုးကြတော့ horizontally သွားတာမျိုးရှိတယ် so in this case the level of management has a vertical or horizontal management structure
This is depending on the span of control. Vertical structure means that top level manager, they are supervisor, middle level manager, supervisor, and supervisors, worker. So this is the top down procedure. But the horizontal structure means that everyone is equally responsibility. They can discuss and there's a partnership. This is the horizontal structure. Vertical structure and horizontal structures are the also that depend on the kind of the job and nature of the business. Some organization has a vertical structure, some got a horizontal structure. Now, that's the part team of your jacket about this way. Siman can go to the job, Siman can management or party, or managers who are party, you do the management, Siman can go to the pay check the aswing, Siman can go or a two day on the day. Siman can go to be our below you change the Shibule, who are fully chatting, some Yamudi below me, or Simamale. Edicama pay down Moody would have day. No, and I put a fully jetted time, Yeshi, Yeduri, Ujeti Tame. Tadikama, a Ponana, Oya, Omiamuda, Longas in the Patalu, Wabalu, Saint Annie Time, those are Musin Annie Blue Tamle. Tadikama, Blue, no, so much of you, Arbary, Siva Sima can remove it, and he do not look at it. Now, Siva can wear the Kamas will not take by manager, he did a lay manager, or by manager, he did. Nadia also in the Siman can go move assist in it here. Top manager are that they are planning, organizing, top manager, take manager, yellow. Siman can go, middle manager, yellow. Let's see, manage Siman can go move. Again, looks out is sorry, the low manager, yellow, but let's wait. No, out by machine, again, looks out and you can see that kilo manager is hard. Top level manager are spend more time planning organization. Middle manager are the involved leading the implementation of management process. And they need a good technical skill. Lower level manager are the good technical skill. Hello, maybe like our key come a top manager and manager, low level manager, as we do tonight, total water. So, top level manager, take my manager down. The Udi get the Chamade, middle manager, I Udi get Chamade Oma, to get lost somewhere, you get, and not only lower level manager, the article, so a look, short pluma, look there. So the inner management process, this is the top manager, middle manager, and lower level manager. Top level manager is setting the direction. Middle managers are the implementing the task. Low level managers are the really some doing the task. So who are the things? So where they are not, the manager are the Tala like accounting department, marketing department, LOD, so the sound of the posts are department, every department got this marketing, implementing, production, they are also same level arrangement. Now, the show where they are now, area near Matalo Bay, area my pay low so out I see Vantala today. So some management you also see the area. So any Simanta Wemudema, no, the Longani must be the managing director, the production director, see why in the Patate, no, those are Moody, you each other to the Nabla, Siman can wear the little Goloase, the Siman can wear Longas to so in this case, all the management practices are managing director, production director, finance director, marketing, no, or the director, and the sales director, personal director, those directors are the performing the tasks. You know, you each other, CY Lugari, no, Tolo Moody, Ziwa Shari, Luswa, Yemi, Suzy Dari, any Longas in the Goli, the Siman can wear no Brema Bani. Hello, the financial director, Koro, CY in the Pate, director, Ziva in the Pate, director, now C in director, Koro, managing director, Rabovia. Therefore, the managing director reported by the personal director, C, marketing director, production director, all of your director, they must report to the managing director. So, the development director, marketing, production director, and personal director, C, accounting director, all the director level, they must approve. Provide a report to the managing director. Young the CY Longani, managing director, but the local bay house we know, managing director, managing director, look at Eddie Kama, not the Shah, see a marketing director, to sensibly let tap your quay one. So, depending on the management process, the main thing is the whole business, all the managing, marketing, also related to the accounting, they are related to this diagram. And plan look at Kama. Don't want to go season, Kama the Prado, or Rasa Diploma, Pulina Pilame,
sequence and Padlu, waging and Padlu, not Tumbame, a young or few ame, better see she is out, Cesiame, the planning stream apart. So in the planning stage is start with the science development or the investigative product production, consumer preference, you have to research, and also you have to financial analysis. What will the profit, what will you finance, and then you have to plan the same, who, what, and how we do, and resources, all the human, non-human resources, they are involved in the planning. Now, for the Siman Kangway Hamasway, do it up Bulugari, Tolobu, Bulo, Cesiamame, Cesiac Hamasway, Belongani, Lomane, look at the Wujibla Pomane, Yang Chamle, maybe see the Siomle, Dariasway, and Rasakma. Biloma, organize over me. Siman, Suzia, Suzia Gama, Yongani, Sepisi, Suziame, Losame to be Suziama today. Noka, look at the PC, Wayame, Noka, look at the PC, Oma, the Bombuame, Dongati, Doame, Tari Kumundi, organize them up. In the organization, organizing a facility of a machine, in the midnight, organize a people, training, recruit a specialist staff, buying all the new material, facility, equipment had to be bought, or service, financial institution, maintenance, security, recycling, disposal, those are included in the organization. But implementing, let me come here, Sound Kamajaro, Yashi, Take Yabu, Sawame, Toluame, Jumia, the Yashu, Suziame, Edigama, Zongane Padalu, no, this you, Jonyari, Toame, the one that is Piauyame, Taswi, that we are implementing my body. So implementing include the making to target the quality, rate of production, cost profit, workings are condition, promotion include the products and information about the product, advertising, distribution that quickly and sufficiently supply to meet the demand. Those are included in the implementation stage. Now, evaluating our Yashide, no, a junior, don't gamma, don't let a come about junior the Shide, no, about junior the Shide, to Shumla Yatala, don't dame, Shulam Yatala, don't dame, Aka Lungasio, don't dame, Yashide, is your blue, go, Pulamnes, or don't dame, Tasme, don't touch him about it. So evaluating is a good evaluate the profit, whether it generates sufficient profit or not, what's the profit that managed well or not, and how could be that improve. Those things are evaluated. Quite a junior don't come and quite long as ya. Mamma can get a call or see my car when I know don't come and Yashi this year, a year don't come, Taswe, don't touch him about. So evaluate, you must evaluate the profit, process and product as well. Commercial product in my channel, Sadayma, plenty season yame. Who look at the Kama Peane, Longas while season charme. Look on the Longas, but the bed, no, Longas in you are the Longas or the Tama Popiame, any look at Longas, Yoma, Tamado, Postage, Quayame, Noga, no, as well below locally, Tao Piame, any Tao Villa Kama, no, any Kama Bea, below Pozamone, who are not you Longas, season New Yamale, Eddie, you season or since I'm actually. So in the commercial industrial process, firstly you have to interpret the plan. Also, all the work activities need to be determined and classify the group of all work activities, assign and delegate the authority, establish the chain of the command from the ordinary approach as available. Those are the project management are included. Now, Siman Kangama, who is Lungas is assisting Uma, no, since I may, David Yame, Bari Lungas or the Tamame, and those are who say you live, Tamapiame. Okay, Tawun Tama Piame, no, we are not very Viame, eh, no, Beluani Blue, say, Beluani Blue, no, New Yamudi, and our was season Biama. And all, no, interpret look at Kamajaro. He long as it Kuma, she that he planned who, I think that Yana, Padre, a Chushing, a blue, don't let it locally. That is Toame, no, that is season. Eddie Kama, he only put a blue long money, hello, Longame. Hey, my blue judging movie, Lumane. Any judging movie, the project is the local Polopona, the Quay, Taria's way, no, Plango, a David Yanane, Palum as well, season on the chapter. So you have to consider interpreting the plan. So it includes technical expertise to determine the most profitable and rational goal achieved, taking the available resources now. So you have to determine the work activities. What activity will be carried out?
So manager have to choose the required task into special tasks. That's revision or labor or the group that join into specific project. They are also reminded the work activities. And delegate the authority. Go ahead, no? Quick and now, where we be? Where we be the come out the go bow losing the day, no? Eddie Marco, Leo Lua, and I have a balo low. Now, low, see the Biame. No, drop quick and a family. And Naka, down you are there. The Lua Blue down you may. Tadia's way, assign a delegated authority to call it. No, manager, the other Sado Lulu Meow, go there, send it down with Quabiam. Quabi the come up and do a balo, I mean, balo, and do a blue down you may. As we assign a delegated authority, and you that check it. So that it are minded that is better as that, assigning the word to subordinate an employee, giving a subordinate the authority to accomplish a task, and holding the employee responsible for the task. So those are the important. Assigning a delegated authority is very important for the every organization. They must appropriately assign the task to the suitable person, also delegate the authorities are appropriate. Double, not chain of commands, Gabi and Bear Sing Chimney, no, below Chimney, Edigama, Sensing Dima, Tower Udation, Tower Udishame, Tadia Balasme, chain of command, Chada Report. Now Gabi is below us, Longa Sound, Sawames, wow, command Chada Report. So assembling the chain of command from the ordinary approach available, it involves a manner in which authority, responsibility, and accountability are delegated within the organization. Yamalu, no? You look at Kamano, quantitative theory. Below from the new letter that I teach him, no? You no, Taina, the Tamame, system theory, below from the new letter, no? Sayamane, good teacher theory, Yado, Tabu in Palu Kimene, no? She didn't have Tatanari, or Caesar Namuri to actually. In this case, the quantitative theory means that you have to application a certain method to solve a problem, manage the problem. System theories are appreciate the entire organization, component part, including internet forces. Contingency theory means that you have to no approach the management that we want or sarcastic. So managers like show therefore adapt the accounting to the situation. Now, no, the Sima Kawema, no, the Kingan RP, no, who are the total get to see a year 20 Yashida and Jomia, that is no, never quality theory. System theory, yellow. The Puma Blue System, the Shine, at the other family blue Shine, Talico system theory. Contingency theory, Tam Malona, Shidwame, Talico Molly, Dio, quantitative theory, system theory, contingency theory, all are very related for the management system. Total quality management of product is Yasani, so Longasia, with Hiame, Longas and the Hiame, which is Punjani, Tadame, Tadia into the quality management of calling. This QSR management means that continually improve the quality of performance, all aspects of the products, all aspects of the process, product, and service of the organization. This is the total quality management program. So that not only is assessing the quality of the final product, each step of the operation or the function has to be assessed, has to be improve the quality. This is the total quality management system. Now, process re-engineering are two about it. The process will go like that. Like that, Lamio, no, Sani, so as one is up, Yamio, Lilane, nothing process re-engineering for it. The I have your teaching in Pukinamale. You don't know if we are blue in the Sawanamale. Re-engineering look at the point. So that in this case, are the more complicated to the simpler, more protected process. They usually involve the downsizing, removing any unnecessary management activity, employing the ordinary employee to do other process re-engineering. Nama, see, no? Down the yard, two down the yard, auto credit, no? Leadership, who went from getting it. No, Logaria, who you're not a line army. Now, Logaria, Yamio, no? Argument, Mabina, auto credit leadership. Democratic leadership, no? Look at Mario, no? Blue from this way, no? I can't be like that kind of. Who are the auto credit leadership? Sit that day, they more auto credit leadership. See what I mean with it? No one. They more money, Gabriel, me, no one. Malloy, they more name a own baby. I think one auto credit leadership. Democratic leadership can out and ling out the one, no? What?
ယောက်ကပဲငါပြောရင်လိုက်မယ်ကြံတဲ့လူကခုတော့ဘယ်မှာလိုက်ချင်ကြတော့အတူတူသွားပြီဆိုရင်အတူတူကဝိုင်းပြီးတော့နော်တယောက်ပူပေါင်းပြီးဆောင်ရမယ်ဒါဆိုဒီမိုကရက်တစ်လီဒါရှစ်တချို့လုပ်ငန်းတွေမှာအော်တိုကရက်တစ်လီဒါရှစ်ကအရေးကြီးတယ်ချို့နေရာတွေကျတော့ဒီမိုကရက်တစ်လီဒါရှစ်ကအရေးကြီးတာဖြစ်တယ်အော်တိုကရက်တစ်လီဒါရှစ်ရဲ့ take on all the decision require the employee to obey and follow the all instruction allow the little opportunity for the employee to use their initiative democratic encourage the idea from the employee to follow the suggestion adjust their view and the support that also the kind of the leadership also depending on the kind of the workplace the manager in India တချို့နေရာတွေကျတော့ဒီ business partnership တွေလုပ်တဲ့ခါကျတော့ democratic leadership သုံးတယ်အဲ့မှာရှိတဲ့ party တွေက share ကိုပါတွေအကုန်လုံးဝိုင်းပြီးတော့အကြံဉာဏ်ပေးတာတွေဘုတ်တိုက်တာတွေကဝိုင်းအကြံဉာဏ်ပေးတာတွေပြုလုပ်တယ်ဒါတွေက democratic leadership လို့ခေါ်တယ်နော်အဲ့ manager ကျန်တဲ့လူတွေလှုပ်ဆောင်တာကိုပဲသူကနော်ပြင်ပေးတယ်ဒါပေမဲ့လိုမှသူကဝင်ထိန်းပေးတာမျိုးရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီချက်တွေ idea တွေကိုစဉ်းစားမှုတွေလည်းလုပ်ဖို့ဆိုတာဖြစ်တယ်နောက်ကနော် group တွေအားဆိုရင်အလုံးအဖွဲ့အစည်းတွေကသူတို့ final decision ရဖို့အတွက်လည်းဆောင်ရွက်ပေးတာဖြစ်တယ် so manager does not use the position to allow to influence the decision other set the problem allow the sufficient time for the all full consideration allow the group to reach a decision this fair ကတော့ဗာလဲဆိုရင်ကြာ limited ပို့ပြီးတော့ limit ရပို့ပြီးနည်းပဲသတ်မှတ်တယ်အဲ့တော့သူတို့အနေနဲ့ကျောင်းသားလုပ်သွားနေရဆိုရင်သူတို့လုပ်တဲ့အတိုင်းကိုလုပ်နိုင်တယ်ရှင်းရှင်းလေးလုပ်နိုင်တယ်ဥပမာအဖြစ်နော်သူ medical expert တွေဝိုင်းထိုင်တဲ့ clinic ဆိုပါလို့နော်ဒီဒေါက်တာဆရာဝန်တွေကျွမ်းကျင်တဲ့ specialist ဒေါက်တာတွေဝိုင်းထိုင်တာဆိုတော့အဲ့လားနော် this ferry လို့ခေါ်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီကျွမ်းကျင်တဲ့ဒီဆရာဝန်တိုင်းဒီသူလာတဲ့လူနာကိုသူ့အတူကျွမ်းကျင်တဲ့လှုပ်ဆောင်နိုင်တယ်။နော်ဒီအဖွဲ့အစည်းမှရှိတိုင်တာတော့ဒီဆရာဝန်ကိုစုပြီးစီးလာတာပဲ။ဒါတွေမျိုးကြတော့ပါလေ this ferry လို့ခေါ်တယ်။ Few limits are imposed. Employees are basically free to function as they wish. အဲ့ဒီကမှနော် manager တွေအနေနဲ့ဆိုရင်အပြောင်းလဲတွေလုပ်ဖို့တဲ့တာဝန်ရှိတယ်။နော်နောက်ကလူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်လို့မှန်သလားစဉ်းစားဖို့ရှိတယ်လူတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ ecology ရဲ့ sustainability လူတွေရဲ့တိုးချဲ့မှုတွေလူတွေရဲ့သဘောသဘာဝတွေဘယ်လိုလူသားတွေရဲ့တိုးတက်မှုတွေဒါတွေကိုတော့စဉ်းစားရမယ်နောက်ကဥပဒေနဲ့ကိုက်ညီအောင်ဆောင်ရွက်ပေးရမှာဖြစ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းဆောင်တာတွေဘာတွေလုပ်ဆောင်ရမယ်နော်ဒီလားစင်နဲ့ကိုက်ညီအောင်လုပ်ရမယ်ဒါအပြင် manager ရဲ့တာဝန်ဖြစ်တယ် so managers are responsible for the changing consider the social justice consider the ecology and sustainability comply with the law and follow the core practice so important aspect of the responsibility for the manager ကျွန်တော် manager အနေနဲ့ကဒီ manager ဆိုလုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် budget ထားရမယ် budget ထားမှာကုန်ကြမှုတွေလာကုန်ကြမှုတွေနှစ်စဉ်ကုန်ကြမှုတွေအပတ်စဉ်ကုန်ကြမှုတွေထားရမယ်ထားတဲ့ခါမှာဆိုအဲ့ကုန်ကြမှုအတွက် budget ကဘယ်လောက်ကုန်မလဲဘယ်လောက်နော်ဟိုစီစဉ်မလဲဒီလိုပုံလို့စီစဉ်ရမယ်ဒါတွေအဆိုရင် budget ထားမှာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ all the sound management is a finance a very important aspect financial accounting include the analyzing the financial position of business to study all the sale purchase overhead, especially or monthly statement, have profit and loss have to be analyzed. In this case, the budget is a financial plan for the future. It includes the statement or the administrative result. It based on the need, historical spending pattern, both are included in the budget. Now, see, my the budget is CRM. I told you that budget the Kojamu budget, Wiji budget, the Daligo CRM. The budget includes the production budget, also the sale budget, production budget, expense budget, capital expenditure budget, cash budget. So all the budget has to be included in the management process. Now, and I'll come back to the look. The first is the break even point was here. Break even point alone. The loud is the loud Tolong Naima. The Loga Loloya. No? Koyamu is here now. The Koyamu Kaba people, the loud. No? We Yama. People Koya in Guam Yemen. Either your social man. And I don't know. Manager 90 go at break even point of people. Break even point of people. He break even point of people. Follow Nango, GC down, Lomo. Follow Nan Salu, we are break even point of your navy, not but then she below me. I don't hold on. You don't have Yalla. No? He break even at 4 below Nema. Longana Army Market. A first time manager, I asked me, pay us, we know, Beniama, who are social machine, Beniasa, Yayame, so people with a break even point. At a break even point, whatever, you use on it, not from the Silver Lila, and I don't break even analysis for. So, organization and industry aid to make the money and probably must determine at what point that they can cover the losses and start to make a profit. This is called a break even point. So, every manager has a responsibility
to understand the break-even point. The break-even point is very important because of the sustainability of the business must depending on the appropriate understanding and setting the break-even point. So break-even point setting is very important aspect for the every manager. ဒါမို့ manager တွေကကိုလုံငန်းကိုလုပ်ခဲ့ပါဘယ်လိုအဆင့်မှာဟိုဆုံးရှုံးမယ်ဒါမှစပြီးတော့အများရှိမယ်ဆိုတဲ့ဒီ break even point ကိုသိရအောင်အဲ့ဒီ break even point ကိုရောက်ရှိဖို့အတွက်ကုန်ကြမှုတွေစနစ်သာစီစဉ်ဆောင်ရွက်နိုင်သွားသည် manager တယောက်တွေအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ဒါမို့ဒီနေ့လက်ဆက်မှာတင်ပြပေးတာဆိုရင်ဒီစီမံခန့်ခွဲမှုအကြောင်းအစပြီးတင်တဲ့စီမံခန့်ခွဲသဘောတရားတွေဘာတွေရှိတယ်ဘယ်လိုတွေတာဝန်ယူရတယ်။ဘယ်ဟာတွေကစီမံခန့်မှုနဲ့အကျိုးတွေရှိနေတယ်။နောက်တစ်ခုကတော့အဖွဲ့အစည်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေကိုရှင်းလင်းပြတာတယ်။ရှင်းလင်းပြတာကအဖွဲ့အစည်းတွေပတ်သက်တဲ့အရေးချင်းတွေနော်စီစဉ်မှုတွေ plan တွေကိုဘယ်လိုစီစဉ်ရမလဲစီစဉ်မှုမှာဘာတွေလိုလဲ plan ဆောင်ပါလဲ organize မှာစုစည်းမှုကဘာတွေလိုလဲဆောင်ရွက်မှုကဘာတွေလိုလဲပုံစံမျိုးမှာဘာတွေလုပ်ရမလဲဒါတွေပြောပြဖြစ်တယ်ဘယ်လိုရဆိုရင် manager တွေတာဝန်တွေပြောတယ် command structure တွေပြောတယ်ဘယ်အချက်တွေက management နဲ့ဆက်ဆက်နေလဲဆိုတာလည်းပြောတယ်နောက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးဒီဝေကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ budget တွေအရှုံးအမြတ်တွေအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခြေခံသဘောတရားလည်းပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့သင်ခန်းစာတော့ဒါပဲဒါပြီးရင်ကျွန်တော်ခဏဒီဗီဒီယိုရလိုက်မယ်ပြောမှဒီ program နဲ့ဆက်ပြီးဖြစ်တယ်